Hello Mising appíng kumpasudung. Sagra sagla dungai, aidung kupak. Ségíké ngo duksudung mílo sé Moran dukdungku mílo Gogamukh bokké. Odokké sagra sagla sok kahini sémpé ngo 4-5 din ago épé Lakhimpur Adhakona émnam jaga dopé ka. Bolo Laika Dodhia dok juntu Dodhia part dém bolo gílíknam légangé, Adhakona émnam jaga dém. So édém Mising Autonomous Council aru TMPK lédulo ngo ingíka, odokké Dodhia tani ingíka kangkapé. So kanggel gídungku appíngé, kintu supak ajjoko kheli meli dung je jaga bok loi Dodhia tani ajjok mélíksuga:m ma émna ba okkoi ma émna okkola dung, kintu MAC la TMPK ludu je jaga bom ngolu kangkano moin chubiyé, kangkano dungko dakko appíngém, dolong solong mobila gutei facility sorkar lokotu biyur. So appíng bebosta dé ibipé émna ludung, kintu Dodhia tani ajjoko mabomala ajjok kheli meli dung, Facebook okkolo sin bildung. So yampo ngo lubiyéku kapikan doyi dé. Odokké odokké so dulang ngo dukhonko kitab porito. Etangko hol Mising Bane Kebang ঐতিহ্য আৰু ইতিহাসৰ ৰেঙনি, odokké etangko hol Mising ভাষাৰ বানান পদ্ধতি. Sé kitab anyi sém ngo Majuli bo bitungai. Sé Doctor Bidyeswar Doley sir ké adnamé Mising Bane Kebang. Sé Bane Kebangar sé ngoluk Mising réngam sok balenar ponam kebangé 1924 sondok Majuli Gejera émnam jaga bo sémbum balenka. Odokké sé bí Mising ভাষাৰ বানান পদ্ধতি, sé bí Tabu Taid sir ké, sé kitab sé aipé easy dak pori podak je ngoluk Mising agom sém kapé addon, kapé imílo kapé aiyopé uccharon ila don, oko oko dé kapé uccharon ila addang, édé appídém so kangkano easy pé itak. Sékai porima mílo porila dak sémbum easy pé. Nolu bujilai, karon ngolu kinsu pai ngoluk agom sém yampo kangkano pé huddho pé atpanam légangé. Odokké sé kitab bonyar sém Koje Yango émnam, Majuli bok longko interview ka malang konang anyiko. Odok Koje Yango dé bitagai. So thank you bím. Odokké next video do nolu kapaye ngoluk Oxom sok jonopriyo gayok ngoluk Mousom Gogoi ké interview. Nolu appíng kindak je bí ngoluk Mising réngam so deko oi nitom motung tatpo tatpon bíkké nitom modung oi nitom. So édé nitom kuliram kapé mokan, séko momokan, odokké bí ngoluk Mising réngam sok doyingém kapé modang, odok doying ajjoko tallila dung, rémpila bí ngo luposuka, émtom ai émdak. So next video nolu kapa interview. Aipé asin je mopodung bí ríksupa émna. Odokké next month so, July mah so ngo Guwahati gíye, nolu appíngké luldunam ngom sékak interview upload míloi comment bo bipa gabung tani lutul luda kapila tolota Kutum ké interview la ama next interview tolota tolota émna. So appíngké lunam démpé ngo next July so Guwahati gíye, bolo Suman Doley bai, odokké Riyan Raj Pegu, odokké deko businessman in dung, bulum sil luposul matu, je bolo botta bottan business il dung, kapé ila dun appíng léngkanye bulu ukum sukum kapidan. So, kalapé, odokké sagra sagla ajjo aidung kupa asin sé mopodung, mamlo aipé tension a dudak je ngo sagra okko alu saimam kapin karon video lo tu main alu sebo, gomuk sebo. So, supak aito kuna main problem do hol ngo vaccine lamap dung, vaccine yampo sogge laye. So yanggela yam odokké Silapathar gíye, Silapathar lo Mousom Gogoi ké ukumém léngkanye gutei family group family circle circle so appíng léngkanye. Odokké sagi ngo Jonai puyeku, Jonai topé kapil gíyen édém sin ngo lubiye. Odokké gílangkula Guwahati gíye, Guwahati bo 10-15 din ko duye. Odokké gíla langkula bun lubisu duye, okol okko video moin. Katil dulang lusin. Odokké supak mane oibhage dubong daily video bilai laksong tani ngom phone phone na luludak silo okko video bi okolop gídun, okolop gíman. So ngo sin aru manggo munchil ludak silo okkom bipai, okkom bimapai. Mane agoi do je radio lo jeneke, radio homoy ai mílo te tani tallu raga re mu sage simso video sin kalungka. Kintu ainé video kamang ngo sin bilumang. Édémpila tothapiu silok video sampai nolum khobor dém bitom je kam mal dun ngo okolop gíyen okolop gíman. So next Mousom Gogoi ké interview kalapé, jomi enam pé idak oi nitom kuli do ako nako tatpai ko. So, appíngé lulangka, Mousom Gogoi mong okko okko question ém tadmílo aiyen. Odokké Laika Dodhia do édé juntu Dodhia amo do, Adhakona jaga do doi do ngo lédupé lubiyeku, bulum aru lupo supo panam dung. Odokké supak tu Mising Autonomous Council TMPK gutei among mabila dung buluk légang dekko kosto bila dung. So, kinmabong yamporo kapi song. Kintu mili mansila ipai bon apture. So, silam saggo bo, saipé odokké Ali sokko du:namké sangko tí:pungga kupé. So silo lopé ségobong nolum bye bye. Odokké sé ngoluk magbo bulukké Nepali baiké ukum.